lub neej txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb, peb yuav tsis nyob mus ib txhis, tsuas paub hnub nyob, tsis paub rau tag kis. Vajtswv yog tus tau tus yawm sij rau peb txoj kev ua neej. Vajtswv tib leeg xwb, nws thiaj li paub hnub peb nyob thiab paub hnub peb yuav rov qab. Lub neej nyob hauv lub ntiaj teb yeej tsis yooj yim, yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Ntau zaug peb qaug zog rau txoj kev ua neej. Lub neej no yog dab tsi tiag? Lub hom phiaj ntawm txoj kev ua neej uas muaj nuj nqis yog dab tsi? Thaum peb muaj txhua yam, thaum peb caum cuag peb lub hom phiaj, thaum ntawd ho tshuav dab tsi thiab? Peb nim los qhov twg los? Thaum peb lub neej txoj sia txoj pa tsis muaj lawm, peb yuav mus nyob rau qhov twg? Puas muaj ib lub neej ib thaj chaw tom qab lub neej no rau peb? Lub neej tag lawm zuj zus, txoj kev laus twb yuav caum cuag tiag tiag. Lub hnub twb yuav poob qho, tej niam tej txiv twb dua toj yuav tag, tej phooj tej ywg twb rho mus ua poj cuag yawg cuav, ua niam tais yawm txiv, ua pog ua yawg. Lub sij hawm peb yuav tuav tsis tau cia, peb txoj sia peb yuav txuas tsis tau kom ntev. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 16 nqe 33 hais li no hais tias, lub neej nyob hauv lub ntiaj teb yeej tsis yooj yim, tab sis yog peb mus txuas rau ntawm Vajtswv, peb yuav muaj txoj kev kaj siab, vim tus Tswv Yexus Khetos twb kov yeej lub ntiaj teb. Nyob rau ntawm Mathais tshooj 24 nqe 35 hais li no hais tias, lub ntuj thiab lub teb yuav ploj mus, tab sis Vajtswv txoj lus yuav tsis ploj ib zaug li. Yeej muaj tseeb tiag li Vajtswv txoj lus qhia. Txhua yam peb khwv peb muaj rau sab nqaij tawv yuav tsis kav ntev, yuav tsis nyob mus ib txhis. Hnub no tig rau ntawm Vajtswv, hu tus Tswv Yexus Khetos lub npe, pab koj nyob rau hnub no, tso koj lub kua muag, sawv hauv lub lav mob, tawm ntawm txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, tso pov tseg txoj kev tu siab mob siab, txoj kev ua tsis haum Vajtswv lub siab, ces koj txhais tes rau Vajtswv, nws yuav tuav koj txhais tes. Los taug Vajtswv txoj kev mus rau nws lub tshav zaub uas ntsuab xwb xiab nyob tshav ntuj nrig, thiab tau txoj sia nyob mus ib txhis. Vajtswv nws hlub koj heev, nws twb npaj tseg ib txoj hau kev uas zoo tag nrho pub rau koj. Vajtswv nws pom koj lub neej yav pem suab, nws paub hauv koj lub siab. Vajtswv yuav muab txhua yam uas tsim nyog koj tau txais pub rau koj. Vajtswv nws ua tau txhua yam, tsis muaj ib yam Vajtswv yuav ua tsis tau. Lub sij hawm yuav tsis tshua ntev, cia li los nrhiav Vajtswv uas yog tus Tswv Yexus Khetos, neeg ntiaj teb tus Cawmseej rau hauv koj lub neej. Nyob rau ntawm tus Tswv Yexus Khetos, koj yuav nrhiav tau txhua yam, thiab koj yuav tau txais txoj sia nyob mus ib txhis tom qab lub neej no.